sang kusog ng tanan, ang pagtuo magadaog sang kalibutan man. Pagadaogon ta sa gahom sa aton Diyos ang kalibutan man. Ang gugma sang Diyos sa aton among hayahay ta, kag ang hingani ba naton amo ang pulong niya. Ang pagtuo sang langit nun magasunod kita, ang pagtuo madaogon among limbutong ta. Hatagan niya ang nagdaog mabuting panapton, kag dito sa kalangitan ang ngalan lawagon, nga may kainit kagugma ang pagdaog aton. Tungod lamang sa ngalan niya nga madinaogon, pagadaogon ta sa gahom sang pagtuo ang kalibutan niya. Faith is the victory, faith is the victory, oh glorious victory that overcomes the world. Oh glorious victory that overcomes the world.